Ибн Аббас алай айтханды, дейди. Аллаху Таала кеси айтханды, дейди. Ким ма муну окъуса, ма муну бла джашаса, ол не дунияда аджашырыкъ тюлдю деген, не да ахыратда насыбсыз боллукъ тюлдю деген. Къуранны. То есть, аят алайды. Сизге, дейди, менден тюз джол келликди, дейди. Ким ол тюз джол бла барса, не аджашырыкъ тюлдю, дейди, бу дунияда. Ол дунияда насыбсыз боллукъ тюлдю, дейди. А ким мени сёзюмден бир джанына кетсе, анга къыйын джашау деген. Къыяма кюнде сокъурлай тургъуздурма деген, дейди. Я Аллах, сен мени сокъурлай нек этдинг, мен кёре эдим да дунияда десе, сеннге Аллахны аятлары келиб, сен аланы унутханча, бюгюн да унутуллукъса деб алай айтыр, дейди. То есть, ма бу аят тюз джол келгенди, аны бла барсагъыз, аджашмайсыз бу дунияда. Ол дунияда да, Аллах айтса, насыбсыз болмазсыз, дейди. То есть, хау Къуранны юсюнден айтылады. Аллахны джолун тутдунг, насыблы болдунг эки дунияда да. Аллахны джолундан тайдынг, эки дунияда да насыбсыз болдунг, дейди. Пайгъамбар алейхиссалам алай айтхан, дейди. Фитнала боллукъдула деген джашауда. Сора андан къалай чыгъарыкъбыз, я Расулаллах, деб соргъанларында, дейди, Аллаху Тааланы китабы деген. Аллахны китабында сизни аллыгъыздагъыланы хапарлары да барды деген. Сизни ызыгъыздан келликлени хапарлары да барды деген. Сизни арагъызда болгъан проблемалагъа да решениясы барды деген. Олду деген, хар нени да орнуна салгъан, юлешген.